Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinaay ni Dave ti kalikagom ni Jade, ngagpasyerda kuma kadagiti anak na. Impambar ni Dave nga da seminar na, ninamnama nga rod ni Jade, asaan amatuloy ti date da. Kabayatan na, kinasarita ni Bakat Carla ni Dave nga anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas anapauluhan. Nasudi nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan amasapol nga ibuksilak anaimbag, anak ko? Amok nga amom ti kayat ko asawan, no adda panunot mo. Nanang, nakaamuan nyo kadi iti dayta? Awan palimad adin tulong tao. Maamuak laeng no asino tinang pardaya kanyak. Diyak laam mo asawan. Panang pardaya ka de, ti panangibaga iti pudno, anak ko. Imbagkit di tanailisi ka iti pagbasulan. Apay kumaapagbasulan, nanang. Maiparit ka di ti agragsak. Apay, nasaya at ka di ti riknam nga agragsak, nga uray adda agsaksakit tinakam na. Asino kumamot nga iti agsakit tinakam na, nanang? Ay, kurang sa ti andar ti utak mo, anak ko. Saan ka di nga agsakit tinakam ti pamilyam, numamuanda nga adda kasukat da di tapusom? Makisinara ka kadipay ka ni Dave, iji opisina, gayam? Diyak kayatin amakita ti panagrup-rupan na, gayam. Numayat kayo iti singasing ko. Agresan kayo langan iti trabaho yo. Ta iti opisina iti asidag ti pasdek mi ti pagtrabahuan yo. Adda ka di ba kante iti, manong? Nasa kanyak ti gayem ko, ngagkasapulan iti dua akadwa na iti opisina na. Nalaing kayo matadwa no maipapan iti computer. No sigurado lakit di ang awat kami. Agresign kami adto nga iti opisina. Sige, tawagak ti gayem ko. Ibagak nga adadwa nga i-recommendar ko. No sigurado lakit di dayta, si dada anak nga agresign iti sigod at trabaho. Diyak kayat amakita ti lalaki anang loko kanya. Apay nga inawagan na pala. Anya ti ibaga. Sweetheart, pangasim, agsarita ta ko mo iti personal. Di nakawagan iti sweetheart. Tasaan anasudi ti panagayat mo? Pag kunaam asaan anasudi ti panagayat ko ken ka. No kabailam nga isukat ti asawang. Kaawatan akabailan nakmat nga isukat. Asino tinang ibagakan ka nga addan asawa? Apay adi mo imbaga kanyak nga addan asawan. Elaine, diyak namin kayat amapukaw ka. Isu ka di nga inulbudan na. Kasta ka di. Saan? Saan akasta ti panggap ko ken ka, Elaine? Di mon ipilit ti kayat mo. Tagdadatang addan pamilyam. Elaine, pangasim. Di na kumapagtalikodan. Ken pangaasim ta di na kumaguraan. May saka nga ulbod. Saan agaputa kayat ka apapanawan, anak ko? Anggam agawid ka kumahan. Adda asawa ken anak mo amang uruuray ken ka. Mapanak pa yung opisina intun bigat, nanang. Agawid akto iti kamalaman na. Anya ka di pa'y tinagkurangan ni Jade ken ka. Tapinanggap mo aliputan. Nanang, nagayatak lang. Nga uray dayta nga ayat, kat makuna abasol. Anya nga tamot ti marignam, numadamag mo nga adda mangaram iti asawam. Nasingpet, kan napintas ti asawam. Nanang, saan kumat ida nga isuksukat ha? Ay, uray saan mo nga isukat ako nam, nunay nayunam mait. Ay, asino mat ti babae adi masaktan, numadamag na anay nayunam? Di nan tumaamuan. Ulitak ken ka, tinalpas kon nga imbaga.
Awan ti palimad adin tulumtaw. Laglagi pam kumaday ta, anak ko. Inawat dan ti resignation letter ta. Mapantan iti imbaga ni Manong apapananta. Darasan ta ti pumano. Diyak kayat ang makita na ta ni Dave dito ruwar ti opisina tayo. Anya ko mano makita na ka? Awan mo't basol mo kankuano? Diyak kayat nga asit ganak ti awanan bain a lalaki. Nagpamarang abaro. Oray siyak. Diyak ni namnama nga dagayam asawa na. Sayang a kinataar. Imbag lakit din, tasan asyak ti inaram na. Nailaw anak kat kumakan kwa na. Talaga ka di akurso nadam ni Dave, gayam? Idi. Ngam, iti kasi agalad na. Hay! Uray ko kwa na laeng, titaer na. Awan mati umay kada Elaine kan mersi dito'y kantin. Ay, tinasayaat. Padasak man ti mapan agdamag. No adda na pailaang ijay unag. Nag-resign da ka numatan. Elaine, ayan mo ka din. Kaya't ka amak kita. Nasisingpot dagiti ka opisinaan ta ditoy. Wan nga rod gayam. Imbag lakit din ta adda malisan ta adagos. Wan nga rod. Elaine, sapay kumatag na nayon ti panaggayam ta. Tapno agnanayon mo ti panagkadkadwata. Anya ti kayat mo asawan gayam. Agnanayon mo ti panaggayam ta. Sapay ko maikariak nga agbalin nga ipag mo. Kasta ti kayat ko asawan. Ah? Kunak lakit din no anya itayin ti bagbagam. Hay, pilya ka talaga. Ngam saan mo't adakos ti imbagak? Saan ka di? Agpanunot ka ana imbag. Bayam, panunutak ana imbag. Sa anak amang rabrabak gayam. Pudno ti imbaga. Nay, saan mo't natuloy ti seminar ni Dave? Anya ko mangay ti matuloy. Kat awan mo't gayam seminar a maangay. Rason na laeng dayjay. Aniya? Napanan na nga rod no kasta. Idi saan anakisin narak ti babae akadate na kuma. Nagawid ija balay ni Abalayan Carla kat ijay nagpasanaang. Ay sus, anya ba nun ta chismes? Saan a chismes? Tapod now. Inunaan ni Jade abinagaan jay babae nga adda asawa ni Dave. Iso asaan nagpatuloy iti date da kuma. Ha? Ay susapo niya. Adda babae ang makidate kumakin ni Dave? Word, tanagpamarang abarupay. Agin na si Dagsakan ti opisina da. Ay, sinalbag a Dave. Hinton kuan, mapataltilak ti lukaw. Imbag man, tanadanon kayo adwa ditoy. Ket, kumusta mo ti kabarbaro nga opisina yo? Okay laang Manong. Agyaman ako na ya. Gapo itiin singasing mo. Iso nga addan trabaho mi asabali. Awanan yaman na. Katsapay ko ma. Tamataginayon anasaya at dagiti ka opisinaan nyo. Namnamaag day tamanong. Saan kami mat nga apapera kini Mercy? Pud na dayta. Amok anasingpat kayo adwa. Dayta ti kang runaan ara umakan ka, Elaine. Ken, napintas ka. Nalabos samot dayta apa ng patirayok mo kanyak Manong. Saan apatirayok tay jaya din ko? Pudno ti bagbagak. Di urag damag ka. Asinong ay kumati pagdamaga. Siyak. Ha? Kat amin na damagam. Wen amin ti sungbat na. Wen nga rod isungbat mo, nudamagak aluklukwen nak, Manong. Ah? Si kamot na may saan nak Ngamsan ngamin aday tati damagam. Naglimpyo ka din ti utek ti kulkul ti panunot ng asawam. Unay mo tanta kulkul nga utak nga ibagbagayo, nana. Saan kit din?
Limpyo ka iti panunot ti tao nga agbirok pay lang iti sabali a babae, ket adda nga ruden asawa na. No nailawan ti asawa, ukudek iti limpyo adalan, nanang. Huh? Agpada kayon samet asaan alimpyo ti utek na, Jade. Kasta tinasudi a panagayat, nanang. Ukudon iti nasaya at adalan, no sumyasi ti asawa. Saan ka maawatan? Kitaek man no anya ti pagbanagan ti kastagalan mo. Saan nga abaken ti kinasaya at ti kinadakas, nanang? Agdada talaga ruden ti kinamang lilihipot na. Di mo pa'y laki nga raw ngawan tapno agnakam. Ad-adan amadismayan no aramidak day tananang. Ad-ada maiyabog nga umadayo kat agbasol. Hello? Sino da ka di? Kayat ko lang ti agyaman kan ka, ta saan ka nailawan iti asawa? Saan ka nagpatuloy iti date yo? Diyak kayat timang dadaol iti pamilya ti akin pamilya. Dayawan ka unay ading ko, nasaya ti panagpuspusong. Pimanawak iti sigod nga ayan ko nga opisina. Imalisak, tapno saan kami nga agkita iti asawa. Sapay ko ma, ta makasarak ka iti lalaki ang nasudi ti panagayat na ading ko. Kat, kumusta kayo itan iti asawam? Naliday ti asawa, gapo iti panakapaay na kan ka. Ijay balay ni nanang napailaang tinagawidan na. Imbaglakit din. Ta nagsarita ta sakbay ti date mi kumamanang. Katagyaman akmat kan ka. Tapinatgam tikid daw ko, aliklikam ti asawa. Desente ak a babae. Diyak kayat ti makiinnagaw iti kukwa ti sabali. Amom kaday amasursurun kan ka tinakaikamangam. Naamuan da ngamen ti inaramid mo. Ket no kasla signal ti lapayag da bakit? Kasla bigao ti kalawan. Mapabasol mo kaday. No si ka ti babae kat ni Jade ti lalaki. Kat aramidin na ti inaramid mo. Naragsak ka kaday. Nanang, saan to ama aramid ni Jade dayta? Saan pa'y ita? Ngem no baybay am ida akas iti aramidem ita. Ay na, ay, ibagakken ka anak ko. Tao ti asawam, saan asanta. Oh, nagadulakit din ana sa uyo. Agawid akman laangan. Rumbeng laeng nga agawid ka. Aramidem ti pagrebengam iti pamilyam. Ay, uwan nanang. Agawid ako. Urasan ti panagawid. Itulod ka ni Jibalayo, Elaine. Kasanon ni Mercy, agmay-may sa kadi nga agawid, manong? Makikuyog ka data. Ngam itulod na ka pa nga umuna. Imbag man, adda pa yun para tulod ko. Pakaragsakak ti mangitulod kan ka. Katsapay ko ma. Tadinak ka uma. Saan kunto ako uma tinasingpet akabsat tigahiyam ko? Agyaman ak iti panangibagam anasingpetak. Agpay sumat, manong. Nagasat tigayam ko. Taaddaan itikaskan kakasingpet akabsat. Ala, hintayo nga ruden. Umayan ni Mercy dito'y ayanta. Nagawid ka din ni Dave, ije balay da. Saan pa'y tanaggapuak ije balay da, Jade? Ije ket balay ti inanan ti pagaw-awidan na. Ay, just kaya lalaki. Isungarod nga imbagak, akul-kol ti utak na. Ibaga pa'y lakat ni Jade, maawatan na ti asawa na. Ay, naanos unay ti anak ta. Hala, sapay lakuma, tama kaamiris to ni Dave, kat sublian na ida nga agiina. No siyak ni Jade, bay ako nagtalaw. Ay, di ka man mait. Bakbakitan ka sa bali mo ti panagut-utik mo. Marwam ti lalaki amang pasakit iti asawa da. Di mo isuro ti anak mo iti saan nga umnaw. Kayat mo ka de, amarakrak ti pamilyada. Asino kumamat nga iti mangayat iti rakrak a pamilya. Ngamday jay met alalakay di nagaramay. Imbag ta si mangpot kan, apay nga iti balay dananang tinagawidam.
Ay, kwa. Mariribukan ak ngamin. Kayat ko tag may sa. Naragragsak ka ka di ijay, ngam dito'y balay? Saan aragsak tinapanakiyayan dananang? O sige, tayo nakpaagluto. Ado ngamin ti tao ije parlor. Iso ang medyo naladawa kasi mangpet. Sige. Saan nak nga ina pati asawak? Pudno ka di daytoy. Saan nga ta mga alala ang iti tiyempo? Tapno apaan nak? Lakay, ada na timpla kape. Umay kag kape. Kape kunam? Wan, makakapkape ak ngamin. Iso ang nagtimpla ak. Umay kag tagkape ta. Nakakaskas daaw daytoy amapaspasamak. Kape kunam? Wala kay. Makakapkape ak ngamin. Iso ang nagtimpla ak. Umay ka tagkape ta. Apay akas to'y ti mapaspasamak. Tinasayaat. Umasidag akitayan. Apay nga awan gaganay gayam. Ada ka din nasakit kan ka? Awan bakit? Ala, agkapeta man nga rod. O sige. Ay, wan gayam. Anya ka diti kayat mo nga ilutok amasida. Kwa, uray anya ditan bakit? Kayat ko amin nga ilutom. Simrek ka din iti trabaho tinalay nga asawam. Kapanpanaw na nanang. Mabalin ka di adi yun gurguraan ti asawak. Mas daawak man ken ka. Awan anyaman na ti inaramid ti asawam. Ti kinababaero na. Apay akasta ka. Nanang, saan ang maurnos ti problema no idalan iti pudot ti ulo? Namnamaek nga ulitin naman ng timang loko ken ka. Tadi mo matikan iti pagnakman na. Mamati akmat ababaan iti kastengar aramidak. Di nakpanawan wenno isukat ti asawak nanang. Kasta tinasudi nga ayat. Biddot day ta nga imbagam. Ikam iti pagnakman na tapno malidigra. Saan apanang didigra ti ipariknak ken kuana? No dikat panangipateg tapno agbaliw nanang. Saan ka amawatan? Kasano ko mga agbalew? Agbaliw gapo iti kinababaero na nanang. Agreing ka man iti panagtagtagainep mo, Jade. Imposible ta ibagbagam. Awan ti imposible, nubuyugan iti kararag, nanang. Nay, apay akas lasipit ti paraw ti subsumaw. Sus, mabalin na silwan ti katindugnan. Anya akas lasipit ti paraw. At pa'y sumait, nagatindog. Ay na. Masuronak man iti kuna ni Jade. Pagbaliwan na kano ti babaero nga asawa na. Ay na, bayam kadilatta. Adakan tula ang makibibiyang iti plano na. Apay kumaasa anak ang makibiyang ngay, kat anak ko ni Jade. Kas kumaita, siyak ti makatulong ken kwa na. Awan mang bantay ka iti anak na no awanak. Anyagay nga raw, anak ken apo kom ti makasapul ken ka. Isu nga raw, at iko maisingasing ko ken kwa na ti patsen na. Ay na, adda panunot ti anak mo. Bayam nga aramidan na ti plano na. Nagpadaan yu lang nga agama. Makapasuron kayo. Kayang, awan ka di ba'y namnama? Nga agi pagtanto? Saan nga imposible dayta? No makitak lakit di anasudi ti panagayat ti kabsat mo. Masiguradok anapod no dayjay kan ka. Awan pa'y ti amok nga inaram na. Si kalaan. Iti dayjay nga edad na? Awan pa'y? Nariing sa lang ti puso na iti nakita na ka. Nalabas mat daytan gayam. Kayat mo asawan.
Nakaturog ti puso na. Ngamin, itala ang anakita nga ada pagduyusan na. Saan mo matabanbantayan akanayon ni Manong mo? Ngam saan nga ugali ni Manong ti agi sekreto kanyak. Iso uwan ko namon tamayat ka. Ha? Manong, adalam namam ka ni Elaine. Pag kunaamat, amang ano nasaya at lang tipan na kilangan na ka. Tagayam na ka. Saan man? Kunana, apaliiwan na ka kano? No napudno ka matlaang kan ko na. Aramidot ti amin. Tapno ayatan naktigayam mo. Wan, Manong. Nasakit pa ila ang tinakam na dayjay. Gapo iti panang loko kan ko ni Dave. Siyak ti mang punas iti sakit tinakam na. Nasudi ti panagayat ko kankwana. Tinasudi a panagayat. Makagunod iti baligi. Sapay ko mga rodadin ko. Itikas di akin nasingpat na. Saan arumbang asaktan? Podno takunam, Manong. Saan ka kadi asumro kita? Aldawan nga nakaida ka pa'y mat. Malaminak. Kan nasakit ti ulog. Ha? Agurigor ka kadi? Nantadapadapan ka man. Nabara ka mo't ngagpaiso. Aguray ka tayo nakmangala iti agas, tagtumar ka. Nadungulat ta ti asawak. Itilaksid ti inaramid ko pa ng loko kan ko na. No sa bali laing ababae. Amangan no pinanawan na kon. Ato yung tigatas kan agas mo. Uminom ka pa itigatas sakbay nga agtumar ka. Agyaman na. Bakit? Awagat di kadwak iti parlor. Talumangan nakpay ita. Nay, ada ka pa'y mo dito'y balayaw. Ika pa'y mo nakarubwat. Saan ka kadi asumrek iti parlor ita? Lumangan nakpay laang nanang. Agurigor ngamin ti asawa. Agurigor? Abay, ubing aya ti asawa am tamasapul nga ilanganam. Inanang met, panawakit din agurigor. No si ka nga ti agsakit. Aglangan nga ta dya asawam. Nanang, mangag na kayo. Adala ang dita kwarto. Uray mangag na ka. Taos tulaang matibagbaga. Agyaman nagtaymay kayo, nanang. Ikan kayo laangan iti pakitsendayo. Ing kayon makitsenda iti para kada kayo kan ni tatang. Ay, ada ka di kwartam di tanak kao. Adda, iso nga rin nga ikan kayo iti pakitsendayo. Gumatang kayo matan iti naimas asidaan nyo kan ni tatang. Agyaman anak kao. Nasingpet ka talaga. Oray may sa ti anak ko, ano kasken ka. Ay, sikamot ti masabat ko, abalayan. Papanam ka, day. Inak mama makitsinda. Inikanak ti anak ko, iti pakitsindak. Manipod inaw-awer ko dagiti ubeng. Tsakpay ngamin nagpalpalingkay. Ay, kat, asino nga'y tinangawer ka dagiti ubeng, abalayan? Saan gayam asimrek ti anak ko, tabantayan na ti masakit nga anak mau. Anya, ay, masakit ni Dave, abalayan. Wan, abalayan. Iso anaglangan ti anak ko. Ngamno nga tamat ti anak ko ti agsakit. Aglangan nga tamat ti anak mau. Ha? Ay, Jack Amo, abalayan. Mabalin siguro, kasta? Ay, awan lat amaok. Siyak siguro ati ayabanda ang mga sikaso iti anak ko no agsakit. Ay, sapay la kumaata saan nga agsakit, abalayan. Yadayo kumati apo, ti panagsakit na. Nay, kunak manunapan ka nagawar. Hada ka matain. Ne. Hada pa'y awit mo. Inikanak ni Jade iti itsindak. Saan asimrag tabantayan na ti asawa na nga awanan baen. Ay, apay abantayan na. Apay,
pumanaw manan. Aggurigor ti lokaw. Ay, bakit? Ikadim-kadim tiguram iti manugang mau. Sana nasaya at dayta. Nasaya atak no nasaya at ti tao. Ngam no kasjay ay kagurak. Ay, apay. Kasta kaya. Nasaya at kaya iti padam at tao. Tumas. Kumusta ti asawam balasang ko? Nabara pa'y laang nanang. Ngam nagtumaran iti agas. Ay, imbaga ngamin kanyak ni abalayan nga aggurigor. No saan latabo mabati gurigor na, ipan ko niti ospital nanang. Ay, sapay ko tadenggen na ti agas. Ay, saan ko man amasapol nga ipan iti doktor. Bareng ananang. Ipagnanan samat ngamin ti gurigor. Uray di karuba tayo, aggurigor ka no. Ay, wen nga rod ka no, balasang ko. Alaman nga rod, tayo nakitaan iti kwarto ni Dave. Kumusta kan, anak? Saan kan anak katrabaho? Uray ti asawam, naglangan adi na oras. Nasakit ti ulok, nanang. Malaminak pa eh. Imbag tanasing pati asawam. Uray saan ka, anasaya at kuana. Uwan nga rod, nanang. Ngam ti katugangak a babae. Madlaw ko nga dagora na kanyak. Saan mo mababalaw jay tao? Ngamin, anak na tilinukom. No apay met ngamin akas jay ti jar ti katugangak a babae. No awan ti inaramid mo amaday, anak ko. Awan met ti madamag na. Elaine, awan ka di pa'y sumbat mo iti bagbagakan ka. George, ikan na kumapay iti sumagmamano akan ito. Sa anak nga agapapura, Elaine. Kasta tinasudi a panagayat ko kan ka. Makaurayak. Aging ga asilulukat deta pusom para kanyak. Agyaman hak. Ngam ipanamnamakan ka. Asaan ka anarigat nga ayatan. Kasta ni ayat. Numaminsan. Agrusing akas lamula. Mabalin mat amalaylay no pilitan. Basit na ang akan nito ti urayan. Masigurado nga agrusing day ta ibagbagam nga ayat. Saan ka kadi amapan ni Jebalay da Dave? Amagan no saan pa'y asumrek ita ni Jade. Ay ket ingkalata takitaam no saan na sumrag. Naimbagan nga tanti pasyente na. Kasano nga'y amaamuam no di ka mapan. Ingkalatamot tawan mo ti aramhidam. Ay, just kay. Agpalailang kumamot da tao sagpaminsan. So, noin kamot lang makimarites dita. Inkalangin ni Jebalay da, makatulong ka pa'y. Sa anak mo't akatulong? Noin ka makimarites, di da ka maikan iti pakitsendam dagiti padam amarites. Naimbag tayo may kayo, nanang. Kitaan nyo ba si tagiti ubing? Taipan ko ni Dave iti doktor. Adamot ng rimwar arashes na. Ay, kaanya pa'y ngay anak ko. Ipan mo hamaganoan niya daytan. Agyaman nak, nanang. Inak pa'y mga yab iti tricycle apagluganan mi. Ayan ka di dagiti ubeng. Nakaturog da pa'y laang. Pakanan yun to ida no makariing da. Nakaluto akmutan. Ay, wen anak ko. Ingka ngarudan mangala iti pagluganan yaw. No apay mo't anairan na kaawan ti lumabas at tricycle. Adada siguro ija paradaan Ingkalata ijayan. Ibagam adagasin nyo ti asawam. Ay, hanya nga taday to yan. Di mo't lama imbaganan. Sana siguro kaagasan ti itid mo para gurigor Agmay-may sa kamot dito katrem. Napanan ka din ni Jade. Napangimatang iti agas, nanay. Apay anak ko, anyat imbaga ti doktor. Nadinggi ak kano, nanang.
Day tamat ti resulta ti laboratory. Ay, naimbaglaangan Tainyag nakangarod ti asawam dito, oy. Ay, nadinggi kamot gayam. Uwan nga rod, nanang. Isumat lagayam nagsakit ti ulo. Ti bagbagi ka. Ay, makitam itan ti kinasingpet, kan kinadungo ti asawam. Nanang. Pagpanunutam dayta, anak ko. Iso asaan mo kuman alukwan pa'y ti asawam. Nanang, saan kumapay dayta ti pagsaritaan tayo? Nakapsutak unay. Ay, maturog ka nga rudaan. Agpanunot ka anaimbag. Saan ka kuman nga agaramin iti pakasaktan ti asawam. Anak ko, agpanunot ka anaimbag. Saan mo kuman alukwen ti asawam? Nanang, saan kumapay dayta ti pagsaritaan tayo? Nakapsutak. Maturog ka nga rudan. Ang kas nakunakon. Agpanunot ka anaimbag. Saan mo kuman apagladingitan pa'y jay asawam? Nanang, saan kay kuman atumanagari? Maturog ako. Ay, naturugan ti anak ko. Ay, sapay la kuma, tagbalbaliw. Tapno di mo't kaase, dyan nakaanos nga asawa na. Day, bakag, inyawid mo matan dito balay dagiti ubeng. Wen ata kailiw da ka no ti agpasyar ditaw. Kailiw da ka siguro Ayawan gayam, apay ni Jade, napan ni Jay Parlaur. Impan na ni Dave iti ospital. Saan bumabati gurigor na. Kan adna nalabas iti kudil na. Nene, apay ngay. Ay, kaano pa yan nagkurigor? Jakam mo. Kaasi mo dya anak ta nga agdandanag kan mga asikaso iti masakit. Ay na, kaasi da adwa Masakit ti maysa, kan agbantay mo ti maysa. Sapay ko tasubadan mo't ni Dave ti kinasingpet ti anak ta. Ay, bareng numakonsensya. Ada nga ta konsensya dayjay. Si kamat. Adaya mo't tao nga awan konsensya na. Amang ano ni Dave daytan. Iso akasursurun ka. Gayam, kita agman analaing tarupa. Ni, apay gayam. Kasta unay ti panang matmat mo iti rupa. Kit-kitaak no nanayunan ti make-up mo. Ngam saan mat gayam? Apay anaranyag ita ti rupam, ha? Kaslaman, pimintas ka unay. Ay, kunaknoan niya itayan. Mangrugi ka man ngatan amang rabak. Saan na ka mang rabrabak? Mayat ita ti aura ti rupam. Kastoy saan ikatan ti anyaman asakit tinakam. Lipatan dagiti na palabas kat mga barwanan. Kaya't mo asawan. Awanan sakit di ta kaunggam. Kaslakastan gayam. Linipat ko amin asakit tinakam ko. Agpayson samatay ko nada. Ati ayat kat makapabagtit no maminsan. Makaparagsak. Ngam no maminsan mat. Saam ti itdan na. Pudnot ako nam gayam. Adda agbalin adakas gapukan ayat. Adda mat agbalin anasayaat gapukan ayat. Anya ka diti kayat mo akanan, ta iso ti gatangak. Sana ka mabisin. Awan ti kayat ko akanan. Kasano nga rod a pumigsaka, no di ka mangan. Mga anak to,
Kaya't ko pa iti maturog. Uminom ka pa'y nga rod iti imbaga ti doktor nga inumam, tapno saan ka ma-dehydrate. Ano sam nga inuman? Bakit? Agyamanak iti anos mo. Ar-aramidak amin dagitoy, gaputan na sudi ti panagayat ko kan ka. Pakawanan na ko, ma. No saan ang nasudi ti impayo ko kan kang ayat. Napakawan kan lakay. Aramidak ka di pa'y dagitoy, no saan ka napakawan? Naggapukan sabat iti ospital Abalayan. Kumusta ni Dave? Ay, nadingge ka no, Abalayan. Isumot lagayam nga darashes na. Apay nga tamat ang nagdakkel ti tao. Ngam abakan ti kagatlaang tinagbasit alamaw. Awam maangipin da. Awam pa'y tulang da. Ay, saan ko amasong batan dayta, Abalayan? Mabayagan da nga ron iti ospital ano kasta. Ay, nalabit. Nakapsot nga men di anak ko. Kan di na kayat timangan. Na, apay ngay adi na kayat timangan. Nauma ka day nitiin na paoy. Sige. Panawan ka pa'y Abalayan. Sige. Tama pa anak ko, hindi tabalay. Sumbatan nakmatan Elaine. Napuno ti panagayat ko kan ka. Nasudi ti ayat nga edat daton ko kan ka. Mamati ak iti datdaton mo nga ayat, George. Madlaw ko ang nasudi ti panagayat mo. Numamati ka. Apay nga ron, adi nakpala sumbatan. Sumbatan kan, George. Agpayso ka di tinanggag ko, Elaine. Pudno. Sapay ko matadinak tulukwan. Pulos adi kan tulukwan, Elaine. No kayat mo, agkalay sa ata adagos. Tap numamati ka, iti idardarirag ko nga ayat. Kalay sa adagos? Aguray tapay mata. Ay ayatan ka unay, Elaine. Kat nakasagana ak amang ikalay sa kan ka. Apa yan, Manong? Nakita ka asumungad. Nakangirsi ka mo't, sapay agmay-maysa ka. Uy, sabadin samot tan Maragsa ka nak. Ta sinong bata nakmatlangan ni Elaine. Ha? Sinong batan na ka ni Elaine? Ay, kunaklakit din no anya tinapasamak mo. Ngamin, nakangirsi ka, ngamawan mo't kadwam. Uray anya ti ibagbagam dita. Basta, dakamin ka ni Elaine. No kasta, matuloy matlaangan di kayat kong agbalin nga ipag ko. No kayat nalakit di. Agkalay sa kami na dagos. Wen amanong, saan kayo mat nga ubing? Tapno itantan nyo pa'y lang ti kalay sayo? Sigurado, sikat ti maid of honor na. Mapadasak pa'y ti agabay, sakbay asyak ti agbalin a bride. Awan sapay mat tinagaram kan ka. Di ka man? Apay nga awan ako nam? Kat no awan pa imay dito'y balay ang nagaram kan ka. Addan to Nasabat ko ni Abalayan, Carla. Imbaga na adinggi ka naw ti sakit ni Dave. Kinalabit ang mabayagan da nga rod. Iya ospital, no kasta. Di nakanupay kaya timangan itin na pa, uy. Nauma siguron. Di ka man matabakbakitan. Anya na uma. Masakit iso adi na kaya timagan. Saan anauma? Kun kunaklag mata. Ay, saan na nasaya tarabak na ita? Ay, nabakit. Panunutam mamadagiti sao, akayat mo nga isawang. Adun tilangan dang agpadpada. Ay, maimbagan tumitlaang at imanugang ta. Ay, kitno kasta ti mapasama kay kinagsayaaten ngay. Makatrabaho dantun adwa. Maimbagan pa'y nga ta. Ay, sus. Di ka man nagsasawi ti kasta. Nang runa no dengdenggan ni Abalayan ken ni Jade. Nagdamagaklaang mait. Ngam saan na nasaya at ti kasta sa lunsod mao. Kaya't mo ka day,
Ano si kati agsakit? Kat kastamot ti saludsod-dakan ka? Ha? Kahit mo? Mabisinak. Ikan na kumaitik. Uri anyala ditan amakan. Bakit? Ha? Mabisin kan? Kaya't naasawan. Mayatan tiriknam. Sapay ko ma. Nabayag ba sitan da ito gurigor ko kahit? O, sige nga ron tamahan kan. Barang pumigsa ka. Uwan bakit? Ikarigatak. Tapno maimbaganak. Masikuranak matan di ospital. O, sige lakay. Mangan ka nga rodan. Uwan bakit? Ala, may kan. Mangantan. Nabsugak pay. Si kaata di ka nang naan. Itala ang amarik nam tibisin mo. Uwan bakit? Masapol nga umimbagak. Tapno makatrabaho akmatan. Kaasi ka mat bakit? Apay ko maakaasi kat sa anak mo't masakit. Nako naktikas ta. Gaputa adon ti sakripisyom para kanyak. Bakit? Kumusta nga tamat ti manugang ta? Ay, di pa ingatan na imbagan. Nagawid na kuman ano na imbagan. Ay, inkaman mo't makidamag kiniabalayan no kasanon ni Dave. Apay no si kantimapan. Ah. Masadutak mo't amapan ni Jabalayda. Ne, itaman pa eh. Saan ka di achismis ti paglaingam? Ah. Ay, depende ano anya ti saritaan. Oh, no chismis. Naparpatak ka pa yung iti alas 4. Ngam no maipapani ti manugang mau. Kasadut mau. Ha? Ay, imbag, tanakaawid kayon manipod iti ospital. Imbayak adagos, idinadamag ko nga da kayon, anak ko. Wala nang. Makapasiko rin ospital. Ay, yaman ka ni Apo. Tanaimbagan kan. Ay, napanangay ni Jade. Inawagan da ijay parlor. Apaman na nakasangpot kami, nanang. Ado ka no ti tao ijay kahit. Ala, sapay ko ma. Taso papakam ti kinaimbag kan kinasingpet ti asawam. Uwan nanang. Nakaamiris akon. Saan kon aliputan ti asawa? Nasaya at nukasta, anak ko. Ay, maikat mo't siguro ti suron ni Abalayan Berta no makita na anasaya at kan iti anak na. Ikarik nanang. Agbali na kon apagwadan nga ama kan asawa. Nasaya at nukasta. Sumaya at ti panagbyagyaw no saan nyo alalaukan iti linuloko ti panagbyagyaw. Agkidawak manan iti pamakawan kini Jade nanang. Apaman asumangpet. Nabannog ka di bakit? Uwan gayam, saan pa imot ngayon sangpet ni nanang dagiti ubing? Madamdamalaang at dadan. Kaya't ngamin dagiti ubing ti mapan ijay, taado ti bayabas iti arubayan dananang. Bakit? Kaya't ka makasarita? Agsarsarita tamatan. Ada ka din napatag nga ibagam? Napatag unay ti ibagakan ka. Gapo iti kinasingpet mo. Nga oray liniputan ka. Nakaamiris ako. Bakit? Gapo iti kinasudi ti panagayat ko kan ka. Iso nga inaramid ko ti pagrabangak. Ikan na kumapay iti panahon ko. Amang ipakitakan ka. Iti kinapudnog. Agbalbaliw akon, bakit? Si kalaangan ti ipamaysak iti biyag ko. Agyaman ak unay, lakay. Mercy? Kumusta kan? Ha? Dave? Sika ka di dayta? Uy, apay anak ko tongkan. Kagap-gapok ngamin iti sakit. Karurar ko iti ospital. Itala nga sumura ka kiti trabaho. Kasta ka di. Wingayam. Kaya't ko nga ipadamag kan ka. Nga umadanin ti panagkalay sa damanong ko, kan Elaine. Kasta ka di. Idanon mo man nga ro ti panangkablaaw ko kadakwada.
Ha? Kablaawam ida? Saan ang nasakit tinakam mo? Mercy, at dakarbangan ni Elaine nga agragsak. Idanon mo matanti idadawat ko iti pamakawan na. Nakulaapan ti panunot ko iti. Iso ana aramid ko dayjay. Dave, pudno ka di ti mangmangag ko kan ka? Pudno launay. Nakaamiris akon idi nagsakitak. Di nakbinaybayan ti asawak. Liniputak. Ngam, di nakpulos sinitir. Nasingpet unay ti asawak, Mercy. O sige, dumanon ti panang kablaaw kan ti idadawat mo iti pamakawan kan ni Elaine. Ada ibaga kada kayo, Manong, Elaine. Anya day jay gayam. Iti ipapan ko iti town, nasabat ko ni Dave. Imbaga nga umadanin ti kalay sayo. Kat saan ang nasaktan? Jak ni namnama, akas jay ti imbaga kan reaksyon na. Ne, anya ka dit imbaga kan reaksyon na ako nam. Kablaawan na kayo kano. Kan agkid-kid daw iti pamakawan kan ka, Elaine. Kun-kuna na laeng day tang agkid daw iti pamakawan. Madlaw ko anapod no iti imbaga na. Inamin na, anakol laapan kano ti panunot na. Ngam ita kano kat nakaamirisan. Tanasingpet kano latangamin di asawa na. Si papakawan kadagiti nakabasol kanyak. Nulakit dumawat iti pamakawan. Bakit? At iti sweldok. No kayat mo. Intayo agpasyar kadagiti ubing inton bigat. Agpaiso? Ay, aguray ka man. Nagdakil mo tanto nyawat mo asweldom? Bakit? Awan naksay iti dayta. Idi, kagudwala ang tititid ko kan ka. Dakil mo't gayam ti sweldom, lakay. Kuha, bakit? Uwin, nagpaiso dayta. Gudgudwag idi. Ngam ita, da kayo langan iti anak ta, ti pakaipayan na. Agyaman ak unay, lakay. Agsipod ta pagwadan ka nga asawa. Karbangamet amasubadan, iti kinasingpet. Ken, nasudi nga ayat. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetay wit alawas anapauluan. Nasudi nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.